Nyob no, nyob hauv dej mas nws nyob li no. Nws zoo li no. Zoo no, zoo nkauj kawg na, loj kawg na. Zoo no na. Hnub no tuaj ntes qwj na, hnub no vas thib 3 lub 12 hlis xyoo 2022 na. Rho tes xuas xwb los yeej tau na. Koj tsis muaj iav koj rho tes xuas muab mam xuas cov pob zeb no xwb los koj yeej tau qwj na. Vim tias qwj ntau heev na. Lub sij hawm muaj qwj tshaj plaws mas yog sij hawm thaum 12 moos no mus rau thaum 3 moos na. Thaum 3 moos ntawd mas tshav tshav kub mas qwj tawm tuaj mus nyob saum cov ncov zeb na. Mas koj tsis ceev faj mas chob ko taw na. Tus dej no yog ib tug dej uas Naj Xa Nav, tus dej no npe dej hu Nab Xa Nav, Naj Xa Nav no na. Tus dej no mas muaj qwj thiab qwj qab thiab. Tus dej no tsis muaj pob zeb na, tsis muaj suab zeb na, mas cov qwj no mas koj noj tau yam hauv siab hlo na, thiab pem hauv dej no los tsis muaj zos li na. Yeej yog hav zoov lawm li lawm xwb ces muaj qwj coob heev. Puas pom koj niam? Nyob no, nyob hauv dej mas nws nyob li no. Nws zoo li no. Zoo no, zoo nkauj kawg na, loj kawg na. Luaj kaus lim ntiv tes rau qab na. Koj coj mus hau xyaw pom tswj quav, xyaw txiv lws suav, kib xyaw txiv lws suav, daus zaub txhwb mas xyaw qij thiab mas qab tshaj plaws na. Sib pab khaws rau wb tso. Koj rau tes muab mam xuas rau cov qab pob zeb na. Koj mam xuas rau cov qab pob zeb ces yog muaj qwj ces koj yeej xuas tau. Tau npaum no lub thiab na. Koj khaws ces dawb vog dawb vog hauv no, hauv pob zeb na. Nkaum cov pob zeb xwb, koj xuas mas nws nyob hauv. Chim no mas nws tsis tau sawv, lub sij hawm 3 moos 2 moos ntawd mas nws mam tawm tuaj nyob nram cov ncov zeb os. Ho lub sij hawm no mus rau thaum ntawd mas nws tseem nyob hauv qab pob zeb nyob hauv tej qhov av tej os. Qwj na, tsoom phooj ywg na. Nej puas pom, nej tsis pom ces nej kav deb mas khaws nej saib os, ib no thiab kho. Cov no yog qwj, pab no yog qwj. Pab no yog qwj. Qis dag os koj. Tuaj sab tom no thiaj pom. Ib tug kab tsis nyob hauv thiab. Kab dej, kab dej. Tau ob ntag hnab se na. Muab coj los nchuav tau ntau npaum cas. Tau ib hnab se lawm. Khaws peb tuaj khaws tau tej zaum li 30 nas this no. Ib hnab se qwj. Zoo no na. Ntau tiag tiag, qhov no tej zaum muaj ob lus na. Ob lus na qhov no. Tau ib qho los ntxiv thiab. Ib leeg ib hnab na. Ib leeg ib hnab qwj li no. Muab nws tsaub dej no. Muab nws tsaub dej no kom nws txhob kub nws. Tsaub dej. Ntes dawb los neb ntes tau qhov twg los? Cuab mag los? Ntses hnab na tus no na. Ntses dawb thiab. Niam yuav cuab ntev mag na. Ub, loj tas yom. Taub hau ne, taub hau zoo cas? Ub, taub hau ntses hnab no na. Ntses qauj daum tus no. Ntses qauj daum loj kawg. Pab me nyuam mab qus no mus khaws qwj na. Coj nej mus saib seb khaws qwj zoo li cas os, fab kawg. No na, lawv ua tsev theeb suab thaum ub lawv tuaj ntes qwj ntes ntses na. Ub, kab taum dev ntau tshaj plaws nkawd, saum nej taub hau nej nphav tas kab. Kab taum dev no, kab taum dev ntau tshaj plaws, tej no lawv ua txaj pw na, tsaib no los na. Txaj pw. Kab nyuam dev ntau tshaj plaws, kab me nyuam aub lawm. Tshwm plaws dej lawm, tus no dej Naj Xa Nav na. Naj Xa Nav. Qhov kawg lawm qhov no hauv. Ib mam ua luam zaj xwb. Tshwm plaws dej lawm. Puas muaj qwj ntau? Ha? Muaj qwj tsis ntub. Txog lawv twb tuaj ua ntej peb tag lawm, lawv twb tuaj ua teb chaws no nphov tas li lawm. Muaj tej lub qhov cub no twb cub tshau twb txias tag lawm. Tej muaj tej lub yeeb khooj no thiab. Tseem muaj chaw pw na, ntawm lawv cov chaw pw. Me nyuam poj ntxoog na, kab cua nab na no na. Kab cua nab cuab ntses na. Peb yuav mus cuab cov ntses qau daum na. Koj cuab pom pem chaw nyob pem. Ntses qau daum na.